i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei taeao. Faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao matagofie. Ia aemaise foi ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu ia o uo foi ma paaga o le tatou polokalame i luga o le tatou alaata lenei po o luga o le tatou TV Kerisiano. Talofa atu foi i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ia ma so o se afioaga ma so o se alaalafaga o lo o nopiai ai. Faafalelemalu foi aua foi le talaiga o le, o le finagalo o le Atua mo le tauasuina, o le tauasuina o le ipuvai o le ola. Ia aua foi le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, ia aemaise foi ina ia fesoasoaniina i tatou, ia a o tatou i ai pea i le lalolagi nei ma le tatou folauga o lo o tatou galulue ma punouai ai, ia e tusa ma le valaau ua valaauina ai foi lou soifua ma lo tatou ola. Taeao nei e faafeiloai atu, ia ma faatalofa atu ia te oe e ala i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei taeao. Ia maleifua mai i fanuga lelei, o le aso fou, o le aso matagofie, o le aso ua toe faaopoopo e le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, ua mafai ai ona tatou toe feiloai i luga o le alaata lenei, ia po o luga foi o le tatou polokalame e pei ona faatulagaina. Ia, e pei ona i ai i aso lua o vaiaso taitasi, ia o le tatou polokalame nei o faatulagaina o le faaolataga ua tuutele, ia po o le faaolataga ua faapena ona tapenaina e le Atua mo le lalolagi, ia aemaise o i tatou uma. Nei la taeao e faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai foi i le aiga po o le tino o Keriso, o e foi ua faapena ona auai mai i lenei taeao, ia e tusa foi ma le tatou polokalame, ia aemaise foi o le taulogologo e ala i le Afioga a le Atua, aua e tupu lava le taulogologo e ala i le tatou faalogologo i upu ia ma le Afioga a le Atua e pei ona laugaina e ana auauna, ia aemaise foi ia so o se fatafaitaulaga ma e foi ua talitonu, ia faapena lava ona i ai foi le faauuga a le Atua i so o se vaega o lo o nopiai ai ma galulue ai, ia aua lava le tatou galuega e pei ona faatinoina. Nei la taeao faafeiloai atu ma ofo alofa atu, malo le soifua maua, malo le folau, malo le faatoatoa i feau ma galuega, ia aemaise foi o tofiga ua totofi ai e le Atua i lenei lalolagi, ia aemaise foi o lo tatou valaauina e pei ona tatou i ai. Taeao nei faafeiloai atu, ofo alofa atu, malo le soifua maua, malo foi le lavapapale i feau ma galuega ma so o se tofi ua totofi ai e le Atua. Ia e ao ona faafeiloai atu lau polokalame lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa ma ofo alofa atu. Ia fea lava se vaega o lo o e maua mai le tatou polokalame lenei, fea foi se atunuu o lo o e o lo o e aumau ai, a o se vaega foi o le lalolagi o lo o e silasila mai ma e faafofoga mai, ia e faatalofa atu lau polokalame i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, manatu i lenei taeao, ia, o lea la tatou o i le tatou mataupu e pei ona atofaina mo lenei aso. Ae tatou o i le Atua se tatalo, ona foi mai foi lea, ia ona amata ai foi lea o le tatou mataupu i lenei taeao. Tama, fiafia fai ae o matou loto ia te oe i lenei taeao fou. O e toe aumaia ma e toe faaopoopo i se soifua a o se malosi. Matou ala fai mai foi i lenei taeao, matou vaaia le susulu matagofie o le la o mea uma na e faia ma le siosiomaga, aua lava lo matou ola ai le Alii e. Faafetai tele i lou agalelei, faafetai i lou alofa, faafetai i au foai, faafetai i mea uma ua e aumaia mo i matou, aua le tausiga o i matou a o matou i ai i le lalolagi lenei. Matou tatalo le Atua, faafetai tele lava i mea uma ua e faia, aemaise o le ola foaifuaina mai mo i matou i lea aso ma lea aso. Matou faafetai ai ia te oe Tama. E faafetai i au faamanuiaga auala eseese mai, a le gata i lea o lau upu po o lau Afioga Paia, ua avea lea e fai ma to matauina o i matou, ina ia aoaoina ai matou e ala i lau upu a o lau faasinomaga, ia aemaise o lau taitaiga e ala i le faailoa mai e lou Agaga Paia. Matou tatalo i lenei taeao Tama e, ia alofagia lou atunuu aemaise o lou aiga i lenei taeao. Se upu o le a matou talanoa i ai, ia fai ma alavaa aemaise ina ia tupu ma ola i o matou loto, aua e le fai mo matou le lalolagi lenei. Faamanuia lou atunuu i lenei taeao, faamanuia le TV, faamanuia le CEO le Atua, matou valaau ia te oe, Agaga Paia faamalamalama lau Afioga, ina ia faapena ona matou malamalama e tusa o lou finagalo. Faamanuia mai lenei taeao ona o lou Suafa Iesu. Amene. Aleluia. Ia, faatalofa atu i nisi o le tatou aiga ua faapena ona auai mai lenei taeao. Talofa atu i le faletua ia Agalelei Agalofa. Ia, faafetai le mafuta mai i lenei taeao, ia, aemaise foi o nisi o le tatou aiga o faapena ona maimoa mai i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le suafa lea lea e mimita ai oe, le suafa lea lea foi e tatou te faapena ona tatou molimauina le faamaoni ma le alofa o le Atua ia te i tatou. O se mataupu la tatou o i le taeao lenei, i le Kenese lona mataupu e 12, o lo o i ai le valaauina o Aperamo. Aua o le autu foi o le tatou mataupu i le taeao lenei e faaupuina faapea, feagaiga. Amene. O nisi nei o feagaiga a le Atua, po o nisi nei o polokalame a le Atua na faataatitia pe na faataooto mo le fuafuaina o le lalolagi e oo mai i le taeao lenei, e pei ona e manuia ma o tatou manuia ai. Lea la lau talanoa ia te oe i nisi o feagaiga na fai e le Atua, ma nisi o feagaiga na soli e le tagata, ma ua le faataunuuina ai foi la le finagalo ma le faamoemoe o le Atua, sa faapena ona tuuina i tagata o e na muamua. Aleluia! E pei la o le feagaiga lea la u talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, ina ia faapena ona ona tatou toe toe tomanatu ma tatou toe mafaufau ma tatou toe e toe kiliki koe e toe kiliki agai tua lou finagalo ma lou manatu foi lele i le foafoaga a le Atua i le amataga, i le Kenese lona mataupu muamua. O i ina sa i ai le fuafuaga a le Atua ma lana feagaiga na fai ma Atamu. Amene. Aua o le finagalo o le Atua, na ia faia ai le faatoaga ma ia tuuina i ai le tagata i totonu e i ai lona mafuaaga. Amene. E i ai lona, e i ai le mafuaaga na ala ai na fau e le Atua le aiga lea. E i ai le mafuaaga na ala ai ona faatupu e le Atua le aiga lea, ma ia tuuina ai totonu i, ona o le naunautaiga ma le fatu ma le loto o le Atua, ina ia fia mafuta le Atua i se aiga. Amene. Pea foi le faatalofa atu i lau susuga Jimmy Brown Williams, ia, le tatou auaunaga i Samoa ma le auame foi i lenei taeao, faafetai tele. Aemaise foi o le tatou alaata i Samoa, le TV 10, faafetai galulue, faamanuia le Atua. Aemaise foi i luga o le tatou YouTube, o lo o faapena foi ona live atu ai le tatou polokalame lenei. Ia, a lea ua oo mai se faasoa foi lele i le toe, i lou toe tepa i le fuafuaga a le Atua ma le, ma le amataga o le fuafuaina e le Atua o le lalolagi, ma le tuuina i ai o Atamu ma Eva, ona o le finagalo o le Atua ia manuia tagata. Ina ia manuia le tagata na tuu i le lalolagi, ma ia i ai le polokalame ma le fuafuaga a le Atua, aua o i le mea lea, i le vaega lea pe le a ou faasoa atu ia te oe. O le feagaiga a le Atua ma Atamu na osi, e le i osia se feagaiga a le Atua ma Eva. Aleluia! O le, o le polokalame a le Atua ma Atamu na fai. Aleluia! Fai mai ia le Atua, o laau uma, e, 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 fa, e, e ku mai la Atamu, pe ua uma ona fausiaina e Atamu, e sau Atamu, e leai sana galuega na faia, e sau ua uma ona, ua uma ona faatoa e le Atua le fatoaga, ma fai uma e le Atua mea la i ai. Fai mai loa le Atua, o laau uma lava o le vao o le fatoaga lea e te ai ai. Amene. Ae tasi lava le laau e aua ne i e ai ai, e iloa ai le a? E iloa ai le lelei ma le leaga. Amene. E fausia mai la Eva, ua uma ona talanoa Atamu ma le Atua. Aleluia. Ua uma ona, ona fofola i ai e le Atua iā Atamu mea uma e ala i lona nofo i totonu o le fatoaga, ma lona auai i totonu o le fatoaga, ma mea e tatau ona faataga, ma mea e tatau ona aua, na fa, aua ne i a, ma mea e le tatau ona faatagaina. Aleluia. Ae ina ua, ae ina ua sese ma faaletonu le tagata, vaai la i ai oe le taamilo mai a le tiapolo. Aleluia. Amene. Na sau lea o le tiapolo, ina ua uma ona fausiaina Atamu ua malamalama le tala. E, e silasila atu le Atua, e i ai le mea la e faanoanoa ai Atamu. O le fausiaina la o le tinā, e le i fausiaina le tinā i se palapala, na fau mai le ivi asoaso o le tamaloa. Aleluia. Na fau mai le ivi asoaso o Atamu, aua e faitau i le tala, na faamoegase e le Atua Atamu, a o le ivi asoaso o Atamu, na fau ai le fafine. Ona fafagu loa lea e le Atua o Atamu, vaai atu Atamu, savali mai Eva. Fai mai lea o Atamu, o le ivi o ou ivi, ma le aano o ou aano. O le isi la lea vaega taua e tatau ona tatou malamalama agai ai, o le feagaiga. Amene. O le feagaiga. Ua sau lea o le tiapolo lea e sau ia Atamu, aisea? O le a le o le fesili faapea, aisea le mafuaaga ua ala ai ona le alu ia Atamu? Ua iloa lelei e le tiapolo, o Atamu la sa, sa talanoa ma le Atua. Amene. E iloa lelei e le tiapolo po o le, po o le, po, po o Satani, o la sa talanoa le Atua ma Atamu e ala i le a? E ala i le plans, pe ala i le polokalame a le Atua lea o le a fai. Amene. I lena taimi sa i ai i totonu o le faatoaga le ulugalii lea, o le manaia ia o le, o le fellowship, manaia o le relationship a le, a le aiga lea. Aisea? Ona e sau le Atua e mafuta i le aiga lea. Aleluia! E mulimuli fau le Ekalesia, ae muamua fau le aiga. O i na muamua fau e le Atua, o fea? O le aiga. Aleluia! A sau la le Atua e asiasi mai i le aiga lea, amene, e faamanuiaina le aiga lea. Aleluia! Ae i le sau o le faaosoosoga, ma le, ma le agai mai o le tiapolo e taumafai e kalepe le aiga lea, e le i sau la le tiapolo alu ia Atamu, aisea? E iloa lelei e le tiapolo, e tito ai ia Atamu. Mafua i sea? Ona la sa talanoa le Atua ma Atamu i mea ia o le a fuafua le Atua e fai. Ae ua sau le tiapolo oso mai ia Eva, aisea? Ona e gaugofie le loto o Atamu i lana ava. Aleluia. Amene. O le feagaiga la e pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. O le feagaiga a le Atua ma Atamu na fai, e uiga i faatoaga ma mea ia ua saofai ai Atamu i totonu i, sa i ai le talitonuga, na, na i ai lava le talitonuga o le Atua ia Atamu, e na te mafaia ona, ona tausi le mea lea ua avatu ia ia, pe mafai ona tausi le feagaiga lea ua fai e, e na ia, e le Atua ma Atamu. Ae ina ua faaseseina le mafaufau a Atamu, ona o lona toalua, ma le faaosoosoga lea ua tupu ia te ia, o i ina la na le taunuu ai loa le faamoemoe po o le plans a le Atua na tuu e fai agai ia Atamu i le taimi o le fuafuaga a le Atua i le amataga. Aleluia. E ao foi la ona ou faapea atu ia te oe i le taeao lenei, o le mea la lena na ala ai ona, o le mafuaaga la lena na ala ai ona agasala le ulugalii lea, aua ana se mea e fai atu Eva ia Atamu ae faapea mai Atamu, leai. O le mea na te fai mai ai e sese. E sao lelei, a. Aua a faapena atu se tala a Atamu ia Eva, o le mea na te fai mai ai Eva e le o le mea na fai mai ai le Atua. Amene. E le i talanoa oulua ma le Atua, ae na talanoa au ma le Atua. Sa tatau la ona faapena atu se tala a Atamu ia Eva. Ae peitai, ua le mafai e Atamu ona, ona faaleo le mea lea, ona ua, ua, ua tosina foi lona loto i le mea la e fai mai ai lona toalua. Ua avea la ma auala ua sese ai, po ua sasi ai le faatatauga, amene, ma le taunuu ai loa le, le polokalame a le Atua lea na tuu e fai i le ulugalii lea. Aleluia. O le mafuaaga foi lena na ala ai loa ona sau le Atua ina ua agasala, e le i sau la le Atua valaau Eva. Aua a tatou oo ai i totonu o le Afioga a le Atua i le mataupu muamua lea talanoa atu ia te oe i le Kenese e faasolosolo mai ai. Na sau le Atua valaau Atamu. Aisea? Ona e silafia lelei e le Atua, na te le i talanoa ma se Eva na la talanoa ma Atamu. Amene. Na la tuutala ma Atamu. Aleluia. Sau lea valaau Atamu, o fea oe? Aisea? Le iloa lelei ma silafia e le Atua. E le i talanoa au ma Eva, na talanoa au ma oe Atamu. Amene. Aleluia. A o le a le mea ua taamilo Atamu? Ua fai le excuse a Atamu. Excuse. Ua tau tuuai. E oo mai lava la le taeao lenei, o lea e fai lava le mea lea o le tau tuuai. Amene. E oo mai lava i le aso lenei, o le a foi le lagi i lou soifua ma lo tatou ola, o lea e fai le tau tuuai. A lea e tupu lava i le taimi lenei. Ua le iloa po o ai e sao, a ua le iloa po o ai e sese, ua le iloa po o ai. O lea e tupu lava le mea lena i le taimi lenei, o le a? O le tau tuuai. Tusa e le tautala sao, e le tautala i le faamaoni. Amene. E mafua mai fea? Na mafua mai o i le aiga lea. Amene. Na mafua mai o i le faatoaga i Etena ia Atamu ma Eva. O le a le fesili a le Atua? O ai na fai atu ia te, fai mai, o le gata. Ae fai atu ia Atamu, o le fafine na e aumaia. E fai atu le Atua ia Atamu ae tuuai e Atamu le fafine. Ae fai atu le, ia, ia le Atua ia Eva ae tuuai e, le, e Eva i le gata. O le a la e tupu lava la le mea lena i le taimi lenei, o le tau tuuai, ua le iloa po o ai e tau tuuai ai. O i ina la, na le talitonuina ai e le Atua le ulugalii lea. Amene. O le mafuaaga loa la na afio ai loa le Atua i lona mamalu, ae tuu loa le tagata i fea? I le lalolagi. Amene. Na sausau ai lava laia lea o le folauga, a, lea na fai ai loa le, le fetuu a le Atua. Amene. O oe Atamu e te ai ma le afu, a e le galue, a le sisiga lou afu, e le maua sau tupe. E sao? A le oo mai lava i le taimi lenei. A tatou le faigaluega, ia no money, leai se tupe e maua. Amene. Aisea? E le i tupu, e le i tupu anafi, na tupu mai o le faatoaga i Etena. Ave i ai e le Atua le fetuu, o le a malaia le laueleele ona o oe Atamu. Amene. A o oe Eva, o le a e fanau mai ma le tiga, ua tupu, a le tupu le taimi lenei. O isi foi tiga, tulou, a oo ina maitaga, o isi lava tiga ua uma ai le soifua. Amene. Aisea? E faigata, e tiga. Aleluia. E le i mafua mai i, na mafua mai o ia Atamu ma Eva, e oo mai la le taeao lenei, o lea e happen lava le mea lea. Amene. Ona sausau ai lava lea, silasila mai le Atua. Ua matuai faasolosolo lava le lalolagi i ngā po ua matua agasala lava tagata. Amene. Aisea? Ona ua le tausi le feagaiga a le Atua ma Atamu na fai i le amataga. Ua le savali Atamu i le feagaiga na fai ma le Atua. Aleluia. Ua le usitai i le mea na fai mai ai le Atua. A ua usitai i le mea la ua fai mai ai lona toalua, a o le mea sese. Amene. Aleluia. Ona o le a? O le faaosoosoga a le tiapolo. E pei foi ona avatu foi nisi o tatou mataupu i le tele o taimi. Aua ne i avaga gofie lou manatu pe aua ne i avaga gofie lau tofa. Amene. I se vaega e te vaai atu pei e faamata e manaia ma matagofie, saili muamua le mea e tatau ona saili muamua. Amene. Aua ne i vave tosina o tatou manatu, ma aua ne i vave tosina o tatou lagona i se mea tatou te vaai atu pei e manaia. Ae tatou te le iloa la lea, le matau la e sau mai ai tua. Amene. Aleluia. O le mea lena na ala ai ona sese le, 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 le tiga lea o Eva i le amataga. Ona ua vaai atu i le manaia o le mea lea, ae galo ia ia, o le faafagoga ma le agasala la e mulimuli mai ai tua ona o le faaosoosoga. Pau lava le mea le manao ai le fili, na na hiti lava o lana misioga, faaaoga oe, tiai loa ma oe, e le toe manao ia oe. Aisea? Ua la ua complete lana, lana misioga po o lana vision lana e sau e fai. E le toe popole la ia oe aisea, ona la ua uma ona faaaoga oe. Ua uma ona faaaoga oe, tiai loa oe. E le toe popole la le tiapolo ia tatou i le mea lena pe a, pe a faapea e sau le tiapolo ae maua mai sona avanoa ia tatou. Aleluia. Amene. Ae pei la o le, o le talatala atu i le mo le mea o le feagaiga. Amene. Ina ua ola mai la tagata i lena vaitaimi ma le oooo mai ai foi i le tupulaga ina ua vaai mai le Atua, ua matua agasala lava le nuu. O ia, ia tagata o le gā, o le, o le gā lalolagi e pei ona i ai. Amene. Ina ua, ina ua le usitai le tagata i le Atua ma le, ma le la feagaiga na fai ma le Atua. Ua le usitai Atamu i le la tuugatala na fai ma le Atua. Ua ana usitai Atamu i le Atua, faapenei o lea tatou te, amene, tatou te le pologa faapenei. Aleluia, amene. A o le a lona mafuaaga ua ala ai ona tatou faapenei? Ona o le le usitai o le tagata i le Atua. Amene. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu lea, mataupu le 6 o le Kenese. Amene. Fai mai lea o le fuaiupu le 6 o le Kenese. Ua oo ina amata ona faatoateleina o tagata i fogaeleele, ma ua fanauina e i latou o afafine, ona vaavaai lea o atalii o le Atua i afafine o tagata, ua lalelei lava i latou, ona faiava ai lea o i latou i fafine uma ua latou loto i ai. Fai mai le fuaiupu e 3, Ona fetalai ane lea o Ieova, e le faavavau ona finau o lou agaga ma tagata, auā ua, auā na o tagata i latou, a o latou aso e 120 o tausaga ia. Sa i le lalolagi ia ona aso o tagata maualuluga, E faapea foi ona tua mai, ina ua o ane atalii o le Atua i afafine o tagata, ma ua fananau ai ia te i latou o tagata malolosi ia ma le taua anamua. Ua tatou faalogo la i ai i le mea lea. Amene. Ina ua agasala la le lalolagi, pei o le auga o le tatou mataupu i le taeao nei, o le o feagaiga. O nisi la nei o feagaiga lea ua e tele lava feagaiga i totonu o le Afioga a le Atua, a o nisi nei o feagaiga o lea ua ou talatalanoa atu ia te oe, ma le mafuaaga o le mea o lo o taoto i ai le finagalo o le Atua e tusa ma lana feagaiga. Amene. Aua lea na osi, lea na fai le la tugatala ma le la feagaiga ma Atamu, peitai, ua le usitai Atamu i le mea na finagalo ai le Atua. Aleluia! Ona oo mai lea o le fuaiupu lea e 6, fai mai lea o le Atua, ua silasila mai le Atua, ua toatele tagata i le lalolagi, ma ua faatoateleina ai foi ma le a? Ma le amio leaga. Aleluia! E pei la o le tatou mataupu lea sa tatou faasoa ai i le vaiaso lea na tea nei, lea na taua ai e Iesu le talanoaga a Iesu ma ona soo lea na fesili ai soo o Iesu iā Iesu. Lea na faapea atu ai Iesu, e pei o ona po o Noa, e faapena foi ona po nei. Amene. O lea ua matuai tupu le amioleaga i le taimi lea ina ua i ai le lalolagi lea. E amioleaga la tagata i le lalolagi lea, ae tasi lava le tagata amiotonu sa i ai na ona po, o ai? O Noa. Amene. Aua e toe faitau ifo i le mataupu na i ai i lalo i ina, fai mai, Ua silafia e Ieova ua leaga tele lava tagata i le lalolagi, o manatu uma ua mafaufau ifo ai o latou loto, ua na o leaga ia, ua na o ona leaga i aso uma lava. Fai mai le fuaiupu e 6, Ua salamo foi Ieova, ina ua faia e ia tagata i le lalolagi, ma ua tiga ai lona finagalo. Salamo le Atua. Aisea? A lea e te faafofoga mai i le tusi. Mai ua salamo foi Ieova ina ua faia e ia tagata i le lalolagi. A tatou mafaufau la i le fuaiupu lea, e le o le mea lea na manao ai le Atua i le tagata. Amene. E ese le plan a le Atua na mafua ai ona fausiaina le tagata. E ese le mea la e taoto i ai le finagalo o le Atua mo le manuia o le tagata. Ae fanau mai le tagata, e ese lava le mea e alu agai i ai. E fananau mai foi la tagata, e ese le mea e look forward agai i ai, e ese le mea e agai agai i ai. Aleluia. A lea ua fai mai le fuaiupu le 6 i le tusi lea a Kenese lona mataupu e 6. Lou faapea mai, Amene. Ua salamo foi Ieova, ina ua faia e ia tagata i le lalolagi, ma ua tiga ai lona finagalo. Aleluia. Fai mai, ona fetalai ane lea o Ieova, o te solo i e seaina i le fogaeleele tagata na ou faia, o tagata ma manu vaefa, ma mea fetolofi, atoa ma manu felelei, auā ua ou salamo, ina ua ou faia i latou, a o Noa, ua alofaina o ia e Ieova. Tatou vaai la i ai. Amene. Mai le Atua, ua ou salamo ina ua ou faia tagata. Aisea? Ona lea e faapea le finagalo o le Atua, na ou faia le tagata ina ia manuia, ma ia ola, ma ia faalogo mai i le mea lea ou te fai atu ai. Peitai, ua ola ae le tagata, ua ese lava le mea ua agai i ai le tagata. Aua o le feagaiga lea o le o le o le mataupu lea i tua o le feagaiga fou, o le feagaiga tuai, o lea ua ou toe talanoa atu ia te oe i le feagaiga lea a le Atua ma Atamu i le amataga, o lea ua mafua ai ona agasala le lalolagi i gau po. Amene. Aleluia. Lea la e fai mai ai le Atua i, Ua ou salamo ina ua ou faia le tagata. Aleluia. Fai mai lea o le Atua, O te soloi eseina tagata ma manu i luga o le fogaeleele lenei. Le taimi o le feagaiga tuai lea ou te talanoa atu ai ia te oe, le taimi o le lolo. Amen. E tupu la le amioleaga i na ona po, a lea te faitau le fuaiupu e 8, a o Noa, ua alofaina o ia e Ieova. Tagata amiotonu la lea sa ola i gā ona po i le taimi lea o le agasala o le lalolagi. Aleluia. Amene. O i foi la na fai ai foi la le tala a le Atua iā Noa e tusa ma le lolo o le a sau i le mataupu gā e 7. Amene. A o le fau le vaa. Faasino ai e le Atua ma le laau e fau ai le vaa. Amene. Ma le umi o le vaa, ma le maualuga o le vaa, ma le lautele o le vaa. O le fesili, na faalogo Noa? I, a lea na faalogo. Na manino lelei le faalogo a Noa. Aleluia! Na usitai foi Noa i le mea na fetalai mai ai le Atua ia te ia, e ala i lea o le a agai mai le faaumatiaina o le lalolagi tuai e ala i le lolo. Alu loa lea o Noa faataunuu le mea la na finagalo i ai le Atua. Aleluia! Fau le vaa. Amene. Alu lea o Noa fau le vaa i luga o le mauga. Ae a? Ae aamu i ai tagata. E pei la ona quote mai e Iesu le mataupu lea ia Noa i luma o le Faiga Fou. Aleluia. I le tusi sa tatou talanoa ai foi i le vaiaso lea. Amene. E tutusa lelei lava ma le taimi lenei ua tatou i ai. Aleluia. Amene. E tutusa lelei lava mea na tutupu i le po na oo mai ai le lolo, ma mea lea ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Na aamu tagata, na ula tagata ia Noa. Amene. O le a le tala tagata na fai ai? E maualuluga mauga, e maualuluga laau. Mai e leai se vai, e leai se, e leai se vai e oo i luga o le mea na e fau ai le vaa. Amene. A o ai la e malamalama i le mea lea e fau? O Noa. Aisea? Ona e lelei le fesootaiga a Noa ma le Atua. Amene. La foi la ua faaali mai e le Atua ia Noa, o le mea e ao ona fai, ma le mea e tatau ona, ona, ona faataunuuina, ona o lea la agai mai le lolo i le lalolagi e faaumatia ai mea uma nei, aisea? Ua tiga le finagalo o le Atua. A lea ua e faafofoga le upu a le Atua i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Mai ua salamo Ieova ina ua faia e ia tagata i le lalolagi, ma ua tiga ai lona finagalo. Ona fetalai ane lea o Ieova, Ou te soloi eseina i le fogaeleele tagata na ou faia, o tagata ma manu vaefa, ma mea fetolofi, atoa ma manu felelei, auā ua ou salamo ina ua ou faia i latou. Vae vaai la i ai i le mea lea ua taoto ai le finagalo o le Atua. Aleluia. Sau le ogoa fau le vaa. Amene. E fai atu Noa e omai e fau le vaa. E fia tausaga na fau ai e Noa le vaa? 120. Ola ni se avanoa na tuu e le Atua i lena lalolagi. E le faapena ea ona po ia tatou te i ai i le taimi lenei. Ea, e le o amuamu ea tagata o le lalolagi i lau, i lau kerisiano? E le o faifai mai ea tagata o le lalolagi i lau mau ma le tatou mau? E le o ula mai ea tagata o le lalolagi e le o malamalama i le tatou kerisiano ma le tatou Iesu lea tatou te tauaveina? Amene. Pe na uma mea na tutupu i le taimi o Noa. Aku Noa mai e fau le vaa o lea la oo mai le lolo, ae faifai tala. E aamu. E lau le matua. Amene. Aleluia. E lau le le iloa se mea. Le iloa foi po o faafia na lau o le tagata e le malamalama ia te oe. Aleluia. Amene. Aleluia. Amen. A lea pei ona tatou talanoa i le tatou mataupu i le taeao lenei e faaulufetalaina faapea, Amene, feagaiga. Amene. A ina ua oo mai le lolo i na ona po o le tala ua e masani ai, po ua e faafofoga soo i ai, ae toe faamanatu lava. Aua e tupu lava le taulogologo i le upu ma le afioga a le Atua. Atonu foi ua galo nei mataupu, ae toe faamanatu aisea? Ona e pei ona po o Noa, e faapena foi taimi lenei tatou te i ai. Amene. Ua amusia oe ona o lau mau. Amene. Ua ula tagata iā tatou ona o le tatou mau ma le tatou taofi mauina o le upu o le ola, ma le tala'i atu ma le molimau atu o le Suafa o Iesu Keriso. Aleluia. Pei la lea tatou talanoa i ai, auā lea ua foi mai le Atua, ua ou salamo ina ua ou faia tagata i le lalolagi. Ua kiga la le finagalo o le Atua. O le fesili, aisea le mafuaaga ua ala ai ona kiga le finagalo o le Atua? Ua ala ona kiga le finagalo o le Atua, ona e le o le manaoga lea o le Atua sa i ai. E le o le faamoemoe foi lea o le Atua sa ia faua ai le tagata. Aleluia! Ae peitai, ua soifua mai le tagata ma ua ola mai le tagata. Ua ese lava le mea ua agai agai i ai le tagata. Ua le agai la le tagata i le Atua e pei o le mafuaaga na ala ai ona fau e le Atua a ua ese le mea ua agai i ai. Amen. Aleluia. Fai mai lea, na fau lea e Noa le vaa. Mai na oo i le aso ina ua ulu atu Noa i le vaa, e le i iloa e tagata o le lalolagi ua ua alu Noa i totonu o le vaa ma lona aiga. Amene. E le iloa. Le lalolagi tuai lea mai ia Atamu ma tagata na i ai i na ona po, na faaumatia le lolo. Amen. Aleluia. Na le iloa e le lalolagi i na ona po, ua ulufale Atamu, oi, ua ulufale ia Noa ma lana fanau i totonu o le vaa. E le i tapunia la e Noa le faitotoa o le vaa. O ai na tapunia? Ua ae alu i mataupu ia, na tapuni e le Atua. Ea la e alofa lava Noa i tagata. Aleluia. La e alofa lava Noa i tagata, la e alaga lava Noa. A o ai e faataunuina le polokalame? E faataunuu e le Atua. E fia la tagata na feola mai lena taimi o le lolo? Na le toavalu lava tagata. Ola. Le lalolagi tele na i ai na ona po pe faitau le Afioga a le Atua ma tagata e toatele na i ai, e toavalu na faaolaina. Le tio a taoto le Afioga a le Atua ma le upu a le Atua, le faapea mai le Atua, ai faapea mai le upu a le Atua, a le faapuupuuina nei aso, e leai se isi e faaolaina. Amene. Ae a faapuupuuina foi aso, ona o oe ua filifilia. Ona o au ua filifilia. Aleluia. Na fago uma tagata e toatele i ngā ona pō o Noa i le lolo, o magu ma tagata na latou i ai i ngā vaitaimi, mai na fago. Aleluia. E leai se isi na soifua. Aisea? Le faalogo, le usitai, e ola le makaʻu. Amene. E fai lava le mea e manao ai le tagata ae tuu le mea la e finagalo ai le Atua. Ae tatou te le iloa le isi tasi sekone le lumanai o le tatou ola. Aleluia. Pei la ona tatou i ai i le mataupu i le taeao lenei. Fai mai la ia, ona faaumatia lea e le Atua o le lalolagi na ona po o le lolo, ona fau mai lea o le isi lalolagi fou mai ia ai, mai ia Noa ma lana fanau. Amene. Ona o le faailoga lea na iloa e Noa ina ua toalia le vaa. Amene. Vaai atu loa Noa fai lana taulaga i le Atua ae vaai atu Noa lea ua, ua, ua na iloa atu le nuanua. Lea e te vaai ai lava ma e silasila atu i le nuanua, pe a o le taimi foi lea e te vaai atu ua kimutimu, ia o ni timuga, o ni a ni mea e uma loa te vaai atu ua, ua sign mai le a, le nuanua. O le faailoga o le a? O le faailoga lena o le le toe i ai o se lolo i le lalolagi. Amene. E te vaai atu lava la i tafega ma mea o lea e tutupu mai tuluiga o le lalolagi, ae le o se lolo. Aua e alu le upu a le Atua i mataupu lea Kenese, fai mai, e le toe tupu le mea lea i le taimi lenei. O le faailoga la lea tatou te vaai atu i le noanoa i taimi uma e te vaai atu i ai, o le faailoga lena o le toe i ai se lolo i le lalolagi lenei, a ua tapena le afi mo le lalolagi lenei. Amene. Ua tapena le afi. Vaevae lea, ua sili atu la le matautia o le mea lea la agai atu ai nei i ai le lalolagi lenei, pe a le faalogo ma le usitai i le upu a le Atua, e tofu i le afi. A faapea foi o lea e te faafofoga mai ma e maimoa mai i le tatou polokalame lenei ona e tuufesili lou mafaufau pe moni e i ai se afi pe i ai se ola e faavavau, toe siaki, toe suesue le Afioga a le Atua. Amene. Leaga o lea ou te molimau atu ia te oe, o lea e taoto le Afioga a le Atua, e i ai le afi e faavavau, e i ai se oli e faavavau, e i ai foi le ola e faavavau. A e filifili lava la e te alu i le ola, e te alu i le ola. A e filifili tatou te o i le afi, tatou te o i le afi. E fua i fea? E base agai i luga i a tatou amioga ma a tatou mea e fai. Amene. O le tatou savaliga ma le tatou taufetuliga, o i ina e faamasinoina ai tatou e le Atua e tusa ma a tatou amio, le taoto o le Afioga a le Atua. Amene. O i ina la na, na mai ai, na, na, na foi lea, o i ina loa la na, na amata mai ai loa ona, ona, o le lolo la lea sa i ai, na faaumatia ai lena lalolagi. Amene. A o le lalolagi la lea ua toe amata mai ai i, ina ua iloa e Noa le nuanua lea, Amene. Faailoga lena o le a? O le le toe i ai o se lolo i le lalolagi lenei. O le valaauina foi la na i o Noa i na ona po. Amene. O le valaauina na o Noa i na ona po se i faaumakia ai le lalolagi agasala ma le lalolagi le faalogo ma le lalolagi le usikai ma le lalolagi tautua'i. Lea ua oo mai lava i le taimi lenei taeao nei, nei lava e fai lava lenei mea o le tautua'i, tautua'i atu, tautua'i mai. Amene. Na mafua mai fea? Na mafua mai o le amataga o le fatoaga i Etena. Amene. Aleluia. O i ina na amata mai le mea lea o tautua'i. Amata mai ia Atamu ma Eva. Aleluia. Tautua'i e Atamu iā Eva, ae tautua'i e Eva i le gata. Lea e oo mai le taimi nei e fiu e sue po o ai na faia, po o ai na aia le, a, po o ai na aia le, le mea tausami a le toeaina sa i totonu o le pusa aisa, e fiu e sue po o ai na aia. Aleluia. Amene. Seiloga e sau se agelu mai luga e sue le tagata na, a, na faia. Aleluia. O le lalolagi la lenei tatou te i ai, ua tapenaina le afi e faavavau mo e a, mo e le usikai ma le faalogo i le Atua, ma e le faamaoni, o mea uma na. Aleluia. Ae pei la o i lea la avatu ai se, se manatu i le taeao lenei ma se tatou faasoa. Aleluia. Na mafua mai ai loa ona faaumatia le lalolagi tuai i na ona po. Aleluia. Ae le mataupu la e 11 na e sau ai i ina. A, amene. Aleluia. Ina ua faaumatia la, o gafa la ia o Semu na amata, o Semu, o Hamo, o Iafeta, na amata mai ai loa ona galulue mai tagata i na ona po, ma latou fausiaina loa le olo i Papelu. I le mataupu na e 11. Aleluia. Taimi la na o tasi le gagana, e le i faaeseeseina mai ia gagana i le taimi lena. Aleluia. Na latou fausiaina ai le olo i Papelu. Ae ina ua silasila mai le Atua, a, ua tauau ina oo atu galuega a tama ia i le mea la e i luga, a, i luga i le lagi ua, aisea, tasi le gagana. O i foi la le olo o Papelu, o i foi la na faaeseeseina ai e le Atua gagana. Aleluia. O lona uiga la e te iloa i i, na tasi lava le gagana a le lalolagi na i ai. Amene. E mafua mai fea? Aua e faitau mataupu le 11 a Kenese, e tasi le, o le mafuaaga foi la na ala ai na fau le olo toeitiiti oo lona iu i le lagi, ona e tasi le gagana. Aua afai e toe alu atu e aumai le samala, e aumai sao lava le samala. Ae ina ua faaeseeseina gagana, o i ina la na gata ai le fauina o le olo lea. Aisea? Ona ua le malamalama le isi tagata i le gagana a le isi tagata. A fai atu e alu atu e aumai le samala ae alu atu sau ma le ili. Amene. Aleluia. Ona, ona, ona faaeseeseina lea o gagana i, o le, o le tatou, pe o le autu o le tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. O le tatou, o le, o le valaauina. Amene. Po o le feagaiga. Pe o le feagaiga a le Atua ma Atamu, o le feagaiga a le Atua ma Noa. Amene. A o lea ua tatou oo mai i le mataupu lea 12 pe faaautu ai se manatu i le taeao nei, o le feagaiga a le Atua ma Aperamo. Aleluia. I le mataupu lena e 12 o le mataupu lea o le a ou talanoa atu ia te oe i le taeao nei. Fai mai, o le valaauina o Aperamo ma ana malaga i Kanana ma Aikupito. Amen. E tele lava la tagata o lea e, e tuufesili ma, ma foi lele ma, ma latou tusi a latou lima ia Isaraelu ma, ia ma latou, ia, mea foi le tupu i le lalolagi nei, pei foi lele ua against tagata ia Isaraelu ma latou faifai ia Isaraelu. A o lea e taoto i totonu o le Afioga a le Atua, le mataupu lea o le a ou faasoa atu ia te oe i le taeao lenei, e le o se mea na tupu mai ia Aperamo, o le mea na fanau mai i le finagalo o le Atua. Aleluia! I le mataupu la lea 12 o lo o faapea mai ai, Ua fetalai mai Ieova iā Aperamo. O le taimi la lena e le i suia le igoa o Aperamo iā Aperamo. O ia e le i suia le igoa o Aperamo. O lea te, o le igoa lea na valaau ai e le Atua i, o Aperamo. Fuaiupu loa, i le mataupu lea 12 o lo o faapea mai ai, Ua fetalai mai Ieova iā Aperamo, Ia tuua e oe lou nuu, ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tamā, a e alu atu i se nuu ou te faasino atu ia te oe. Aleluia. O ai e ana le upu lea? E le o se upu a se tagata. O le fetalaiga tuusao a le Atua lea ua valaau iā Aperamo, Aperamo, kuu e oe lou tamā, kuu ma lou aiga, kuu ma lou nuu, a e sau e te alu i le mea o lea la u faasino atu e te alu i ai. Amene. Aleluia. Fai mai lona fuaiupu e 2 na e sau ai ina, O te faia oe ma nuu e tele, o te faamanuia foi ia te oe, o te matuā faamamaluina lou igoa, e manuia foi oe. Amen. O le a le mea lea ua fai? O lea ua valaau le Atua ia Aperaamu, o lea e le i tupu, a o lea ua valaau ona o le mea o la e taoto le finagalo o le Atua e fia fau, a la e manao le Atua e fau mai se nuu o Isaraelu mai le tamaloa lea. Faatupu mai se nuu mai le tamaloa lea ua ia valaauina. Aleluia. Amene. Aua lea ua foi mai le tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. O lea ua amata ona, o lea ua amata ona, ona fai le feagaiga a le Atua ma Aperamo, ae le i suia ia Aperamo. Amene. Fai mai, ua fetalai mai Ieova ia Aperamo, ia tuua e oe lou nuu, ma tagata o lou nuu, kuu lou nuu, ma tagata o lou nuu, tagata uma e te masani ai i totonu o lou nuu. Amene. Ma le aiga o lou tamā, a e alu atu i se nuu o te faasino atu ia te oe. Alu. Alu e te alu e te le iloa po o fea mea e te alu. Alu lea o le e faasino atu le nuu ia te oe Aperamo e te alu ai. Amene. O le, o le upu lea a le Atua na fai i le Malo lea. Fai mai le fuaiupu e 2, o te faia oe ma nuu e tele. Mai lea ua talanoa le Atua ia Aperamo a lea e le i happen, o lea e le i tupu. Amene. Lea ua fai mai le Atua ia Aperamo, o te faia oe ma nuu e tele, o te faamanuia foi ia te oe, e le gata ina fai ma nuu e tele, 2, e faamanuia le Atua ia te ia, 3, o te matuā faamamaluina lou igoa. Aleluia. Amene. Fai mai la ia, e manuia foi oe. Ai, o le, o le promise lea a le Atua, lea ua folafola i le tamaloa lea. O manuia ia lea ua fofola e le Atua ia Aperamo, ina ia sau Aperamo e faataunuu le mea la e finagalo ai le Atua, ma le manaoga o le Atua lea ua taoto i le tamaloa lea. Aua lea ua fai mai le Atua i, o te faia, amene, ma le aiga o lou tama, a, lea, fai mai, o te faasino atu ia te oe, fuaiupu e 2, o te faia oe ma nuu e tele. Lona uiga, e tupuga mai i le tamaloa lea o Aperamo se nuu e pito sili ona tele. Aleluia. Amene. Le gata lena, fai mai, o te faia oe ma nuu e tele, o te faamanuia foi ia te oe, o te matuā faamamaluina lou igoa, e manuia foi oe. Vaai la le tetele o mea ia lea e, lea e promise ai le Atua i le tamaloa lea. Vaai la o le tetele o mea ia e ofa e le Atua i le tagata lea o Aperamo. Amene. E le gata ina fai mai le Atua, o te faamanuia foi ia te oe, amene, oi, fai mai le Atua, o te faia oe ma nuu e tele, o te faamanuia foi ia te oe, o te matuā faamamaluina lou igoa, e manuia foi oe. Aleluia. Fai mai ma le fuaiupu e 3, o te faamanuia atu ia te i latou o e faamanuia ia te oe. O le upu a ai lea? E le o se upu o se agelu. E le o se upu o se perofeta. E le o se upu o se faifeau po o se upu a se isi lava tagata paia. O le, o le upu lea ai? O le upu o la e sau mai fofoga o le Atua i luga o le tamaloa lea o Aperamo. Amene. Ua, e le gata ina fai mai le Atua i, o te faia oe ma nuu e tele, o te faamanuia, amene, o te, o te faamamaluina, o te faa, e faa, e, ia manuia, e manuia oe, mai, o te faamanuia atu foi ia te i latou o e faamanuia ia te oe, o te faamalaia atu foi ia te i latou o e fetuu ia te oe. E manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. O le ai ona le tala lea, e le o se tala se tagata le tala lea. Faalogo le tala a le Atua, o te faamanuia i le faamanuia ia te oe, Aperamo. Amene. Aleluia. Afai la ua tatou i ai o tatou o tagata o lea ua tatou i ai i totonu o le finagalo o le Atua, o lea e taoto i totonu i le fetalaiga a le Atua ia Aperamo, ona o le manaoga o le Atua na tuu i le tamaloa lea, ia fanau mai le tamaloa lea se nuu, sona nuu. Amene. Ia fanau mai ia Aperamo se nuu la e manao i ai le Atua. E le gata la o faamanuiaga lea ua ave i e le Atua ia Aperamo. Amene. A lea foi ua ave le faamanuia a le Atua, so o se tagata la e tatalo faamanuia mo Isaraelu, e manuia oe. Aleluia. A o se foi e fetuu le nuu lea, ia, tatou te saunia foi la e tali le malaia e sau ia tatou. E pei lava ona faasoa atu foi le tele o tatou mataupu i luga o le tatou talatalanoaga nei po o le tatou faasoa. Amene. E faamata lava o la e, ua pei ua faatafetafea faapea Isaraelu i le taimi lenei, ona o le a? Se ona lea o le alofa tunoa o le Atua lea ia tatou o nuu ese. Aleluia. Ae o lo o taoto polokalame a le Atua. O fuafuaga poto a le Atua ua uma ona faataatitia mo Lona nuu, ona e i ai le taimi ma le piriota e uma ai le alofa tunoa o le Atua ia tatou. Amene! Aleluia! O lea tatou te agai atu. O lea tatou te faasolosolo atu i fuafuaga ma polokalame a le Atua mo le lalolagi lenei, ma oo atu ai lava le lalolagi nei i le faafanoga ma le afi e faavavau la e faatali mai. Aleluia! Amen. A o isi ia vaega e pei o lea ua pei ua pei foi lele pei ua pei ua tuutiai e le Atua lona nuu. E leai e le o tiaia e le Atua lona nuu. Aisea? O le ioimata o le Atua lona nuu. O le mea teu i i le vaimata o le Atua, i fofoga o le Atua lona nuu. La e silafia e le Atua mea la e tutupu i lona nuu. E le o, e le o pogisa le silasila a le Atua i totonu o Isaraelu i le taimi lenei. A o le a le mea lea e finagalo ai le Atua? O le manaoga o le Atua ma le mea o lea e taoto le finagalo o le Atua, se i atoatoa tatou tagata nuu ese i totonu i. Amene. Ona o le alofa tunoa o le Atua ua faaolaina ai tatou. E leai la se galuega a tatou nuu ese na faia i le faaolataga lea. Pau o le mea a tatou na fai, na o le tatou talia ma o tatou faatuatua ma lo tatou talitonu i le maliu lea o Keriso, ona taua lea o tatou o isi Isaraelu. Amene. Ae pei o lea ua faaaupeupea faapea e le Atua Isaraelu, ae le o mafai ona tuutiaia e le Atua Isaraelu. Aisea? Ona e i ai polokalame mulimuli a le Atua i le lalolagi lenei. A uma loa la le piliota ua uma le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese, faasaga loa le Atua i lona nuu. Toe liliu loa le Atua i lona nuu, ona o lea e taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua, e i ai le piliota e toe agai ai le Atua e faatu le faleie o Tavita, pe toe faatu le faleie o Iakopo ua pau. Amene. Na i ai polokalame na a le Atua. O lea e i ai fuafuaga na a le Atua i le taimi lenei. O le feagaiga la lea e pei ona ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei, ona o i lea, lea o le mafuaaga foi lea o le tupu mai o le nuu Isaraelu. E le i faapea na nofonofo lava le nuu lea tupu, leai, na ala na tupu ona o le mea na sau mai totonu o le fatu po o le loto o le Atua ina ia faatupu mai sona nuu mai le tamaloa lea o Aperamo. Aleluia. Amene. Ina ia faatupu mai se Isaraelu mai totonu o le nuu, o i totonu o le tamaloa lea o Aperamo. Pei la lea fai mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei, ona o nisi o vaega e pei ona ou talanoa atu ia te oe, o nisi o feagaiga. Amene. Ona na fai e le Atua le feagaiga ma Atamu, e le usitai Atamu. Oo mai ia, ia Noa, usitai Noa. Oo mai foi ia Aperamo. Aleluia. Lea ua faalogo o Aperamo i le a? I le siufofoga ma le leo o le Atua. O, na mafua na tupu mai le nuu o Isaraelu, e le mai ia Aperamo le mafuaaga, e mai i fea? E mai le finagalo o le Atua. Aleluia. Pei la ona fai mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei, Ou te faamanuia atu ia te i latou o e faamanuia ia te oe. Ou te faamalaia atu foi ia te i latou o e fetuu ia te oe. E manuia foi ia te oe o aiga uma o le lalolagi. Mai lea, ona alu ae lea o Aperaamu e faapei ona fetalai mai o Ieova ia te ia, na lao foi ma Lota. Na alu atu Aperamo nai Karana i lona tausaga e 75, Amene. Ua ave foi e Aperamo lana ava o Sarai, ma Lota le atalii o lona uso, ma o latou oloa uma lava na latou maua, ma tagata na latou maua i Karana, ona latou o atu lea o le a o atu i le nuu o Kanana, ua oo foi i latou i le nuu o Kanana. Amene. Ai la le mea lea taoto ai le finagalo o le Atua. Amene. Ae faitau la i le fuaiupu e 4 o le tusi lea 12, Kenese, mai ona alu lea o Aperamo e faapei ona fetalai mai a Ieova ia te ia, ona lao foi lea ma Lota, na alu atu Aperamo nai Karana i lona tausaga e 75. Vai, 75 tausaga le tamaloa lea ae valaau loa e le Atua. Amene. 75 tausaga o Aperamo ae valaau loa le Atua mo le mo le a? Mo le fuafuaga lea a le Atua lea ua manao le Atua e fai. Amen. Aleluia. Ua manao le Atua e fai mai sona nuu mai totonu o le tamaloa lea, mai totonu o Aperamo. Lea la na i ai le faamanuiaga a le Atua. Fai mai, ia, a e vaai fetu o le lagi e faapena le toatele o lau fanau, e vaai ogeoge o le matafaga, pei o fetu o le lagi ma le ogeoge o le matafaga le toatele o le fanau a Aperamo. Ae fanau mai Aperamo, tasi le atalii. Na o ai? Na o Isaako. O le tama o le folafolaga. Amene. Aleluia. Isaako o le tama o le folafolaga. O ia lena na faataunuu i ai, po o ia lena o le tama o le folafolaga lena e faatusaina o le alo o le Atua. Amene. Tulai mai lea o Isaako fanau lana fanau e toalua, Esau ma Iakopo. Amene. Tulai mai Iakopo fanau lana fanau toafia, toa 12. O ituaiga la na e 12 o Isaraelu e oo mai le taimi lenei, o le nuu na po o le Malo na o Isaraelu na finagalo i ai le Atua e fau mai i le tamaloa lea o Aperamo. Amene. E le o veesea la le aao o le Atua i luga o lona nuu. O la la e alofa le Atua i lona nuu ona o lana feagaiga na fai ma Aperamo e tupuga mai ia te oe se nuu e tele. Aleluia. Ae ua ala ona faaui e le Atua Isaraelu i mea faapea, i puapuaga ma mea faapenei, ona o oe. Aleluia. Ona o tatou. Se i tatou ulufale uma i totonu i i le mea lea. Aleluia. Le feagaiga. Amene. A tuu mai foi ia se auala faafaigofie, o le lua feagaiga ma si ou toalua na i te lua nonofo, le feagaiga e a le sakalameta o le faapoipoga. Amene. Le faapea mai le upu a le Afioga Paia a le Atua, O se ua faatasia e le Atua, e le mafai ona faakeekee eseeseina. Amen. Ua fia se, o le a, le a se toatele o tatou ua soli lenei feagaiga? Amene. A o le feagaiga na tatou osi feagaiga ai i luma o le Atua. E le gata na tatou osi feagaiga i luma o le silafaga a le Atua, a o le toatele o tagata na molimauina le lua aso fiafia. Amene. A o le a la se taimi nei? E fia ni ulugalii ua toe keekee a le taimi nei ua soli le feagaiga? Amene. Aleluia. Aleluia. Amene. A o foi nisi ua maliliu a la e tausi lava le feagaiga. Amene. Aleluia. Ai se vagana ua tatala le feagaiga ina ua keekee e ala i le oti. A ua fia ni feagaiga ua tatou soli? A o le a foi se tatou feagaiga ma se tatou tautoga na tuu i le Atua, ua faafia na tatou soli le tatou feagaiga i le tatou va ma le Atua? O a ni mea na e ofo i le Atua, o a ni mea na e talanoa i le Atua, ua le faataunuuina? Amene. A ua soli ea e le Atua sana feagaiga ia tatou? Ua i ai se taimi ua faapea mai le Atua, o ia, malilie alii ua le faataunuuina le feagaiga lea na ou manao e fai. Ua i ai se taimi ua saunoa mai pe fetalai mai faapena le Atua ia tatou? Leai se taimi. Amene. O le taimi e te lua usi feagaiga ma le Atua, e u'e le Atua le mea na. E taua i le Atua le feagaiga. Amene. E pei la ona osi feagaiga o le Atua ma Aperaamu. E le i faapea atu Aperaamu o le Atua leai ou te le talia le feagaiga. Na usitai ma faalogo le tamaloa Aperaamu. O le mea foi lea e fai, lea e taua ai tamaloa lea i totonu i i, o le tama o le au faatuatua. Na alu ae le iloa po o fea le mea na alu i ai, ae na alu i le taitaiga ma le faasinomaga a le Atua ia te ia. Aleluia. Na alu lava ma lona talitonuga ma lona faatuatuaga i le mea la ua fetalai mai ai le Atua, ona o le Atua tausi feagaiga. Aleluia. Tele o tatou e fai fai le feagaiga toe soli feagaiga. Fai fai tatou sainigalima ka avatu ai ia ua le toe i ai se feagaiga ua ua pei o se mea taalo. A o le mea lena e pito sili ona taua i luma o le Atua, o le feagaiga. O le a le taimi na osi ai le lua feagaiga ma le Atua? A o le a foi la le taimi ua e tatou toe solia ai le feagaiga, ua tatou toe me'i foi. E ala e manatua e le Atua le lua osiga feagaiga ma ia. Manatua e le Atua le tatou osiga feagaiga ma ia. Aleluia. Aumai e le Atua le feagaiga i le va o ia ma Aperaamu, o i na mafua ai ona fanau mai le nuu lea o Isaraelu e oo mai lava i le taimi lenei. Lea la e vatau lava ma faapena ona inaina ai tagata Alapi ma le au tagata ia Pusalemi le nuu lea, ae le mafai ona faaumatia. Aisea? O la e i le aao o le Atua. Amene. Ae vaai nei i le fafanua o Isaraelu la e tu lava i le ogatotonu ae siosiomia uma e tagata e le atu Alapi ma le au Mosalemi i autafa. A o le a le mea la e tupu? E le mafai ona latou faaumatia le nuu lea. Aisea? Ona lea ua e faafofoga i le upu a le Atua i le taeao lenei, fai mai, Ou te faamanuia, ou te faamamaluina. Amene. Aleluia. Faamanuia lea a le Atua lea e ave ia Isaraelu. Aleluia. E ui lava la ina E ua ala na tatou vaai atu pe e alu faapenei Isaraelu, e le taitai ona faaumatia le nuu lea. E le taitai ona faaumatia aisea? Ona o le nuu na tofiaina e le Atua. O le nuu na faafagauina e le Atua mai ia Aperamo. O lona nuu o lona ioimata o le na ia tusilima i ai e tupuga mai le tamaloa lea o Aperamo lona nuu. Ua a lei ai le faamanuia a le Atua. E pei o ogeoge o le matafaga, e pei o fetu o le lagi le toatele o le fanau a Aperamo. A lea ua i ai i le taimi lenei. Amene. E le gata la ina manuia ai Isaraelu, a lea e i ai ma le faamanuiaga o ai? Fai mai, e oo atu foi i tuluiga o le lalolagi. Lea ua manuia ai ma oe Samoa. Amene. Lea ua tatou manuia ai i le a? I le feagaiga lea a Isaraelu ma le Atua. Saunoa tatou ma le Atua. E kua tatou tuaa ma tuaa ma tuaa na feola mai na vaitaimi sa, sa le iloa le Atua. Aleluia. Ai ua tali e Malietoa le tala lelei le 1930 feagai, mataniu feagai ma le ata, o i ina na osi ai le tatou feagaiga ma le Atua. Amene. O i ina na talia ai e le Atua, o i Samoa le Atua lea, le Atua o Isaraelu. Lea ua faavae ai lo tatou atunuu. Lea ua fai ma papa autu po o papa mautu o le tatou atunuu, faavae i le Atua Samoa. Aisea? Ona o le papa lea tatou te moomia, le Atua mausali lea tatou te moomia. Pe luluina la pe fe, pe, pe luluina la tatou pe felafoaiga, a ua tatou iloa la ua i ai lo tatou faavae mautu o ai? O le Atua. Amene. E faapena foi Isaraelu. Pe felafoaiga Isaraelu, pe fetogiai solo Isaraelu, a o le talitonuga a Isaraelu, o lo o i ai lo latou Atua e fesoasoaniina i latou, le latou feagaiga lea. Amene. Aleluia. E faapena foi lo tatou atunuu, le tatou faavae lea ua tatou faavae ai i le Atua. Na talia e nai o tatou tuaa ua ma taoto mai tiasa. Aleluia. O le a le faaao o le mea lea ua i ai nei? Faaao, faaao i fea? Faaao i, faaao i faifeau ia, ao faalupega. O a faalupega uma? E ave uma i, o le a le uiga o lena mea? E ave le faamuamua i le Atua. Amene. Aleluia. Le upu a le tamaloa Malietoa na fai i le taimi ina ua, a, ou te alu ifo ma ou mamalu i le tuugamau. Ae ao faalupega uma e ave i fea? Ave i o le faifeau. O le faaea na i le Atua Soifua, o lea ua fai ma papa ma faavae o Samoa. Lea foi e faavae ai Isaraelu. O le mea la lena e fiu lava la atunuu ia e tui Isaraelu, e le taitai ia faaumatia Isaraelu. Aisea? Ona o lea e i ai i luga le aao o le Atua ma le faamanuia a le Atua. O lea e i ai le manuia o le Atua i luga o Lona nuu. E le mafai la ona faamumuina e le Atua Lona nuu, aisea? Ona o le mea na fanau mai totonu o le a? Na fanau mai le finagalo o le Atua se nuu e fau mai ia Aperamo. Amene. E fau mai ia Aperamo. Aleluia. O le a le faamanuia a le Atua lea na fai ia Mose? Ina ua aveeseina maina le nuu mai totonu o Aikupito, fai mai le Atua ia Mose, Ia tou atu, o mea uma e soli atu e outou vae, o, o, o fanua uma ma laueleele e soli atu e outou vae, o mea uma lava na a outou. E taoto totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aleluia! O le faamanuiaga lena a le Atua na ave. O a la mea na savavali atu ai Isaraelu i le taimi na aveese mai ai i totonu o Aikupito? O mea uma lava na, o eleele uma lava na o Isaraelu. Aleluia! Pe a tatou o i ai i le upu ma le Afioga a le Atua. Aleluia! Feagaiga. Amene. O a mai le lua feagaiga ma le Atua? O a mai le tatou feagaiga ma le Atua? Amene. O tatou usitai ea i le mea la e fegagalo ai le Atua? O tatou faalogo ea i le mea la e manao le Atua? E le o manao le Atua ina ia tatou o i le malaia. O le finagalo o le Atua ia o tatou o i le manuia. Ae le o finagalo foi le Atua tatou te o i le afi. O lo finagalo le Atua ina ia tatou o i le ola e faavavau. O le afi ia na fai mo Satani ma ana ia agelu ma A ua ala na, na, na tatou o i le afi, ua tatou filifili tatou te o i le afi e faavavau. Amene. Ia, e te faafofoga mai lava pei se tala faafanogo foi lele i ai loa faapea, a o, maumau fua le taimi ia e te fai mai ai fua lena mea. Pei lava ona ou fai atu ia te oe i le taimi lenei, pei ona fetalai foi ma ma faasoa Iesu i ona soo, e pei ona po onoa, e faapena uma lava taimi nei ua tatou i ai. E i ai se tagata la e aʻamu lava ma faatausuai. Aleluia. Ae faatoa tatou iloa i le taimi mulimuli, ina ua tatou tutū i luma o le Atua, o i ina la tatou te iloa ai le auro o le afi. Ua tatou fiu lea o tatou te toe taualaga ma o tatou toe valaau i le Alii. Peitai, ua le faafofoga mai le Atua. Aisea? Ua tatou le faia le mea la e finagalo ai le Atua. Feagaiga. O le a la le feagaiga na faia e le Atua mo oe ma au? Le faaolataga tuutele. Le faaolataga mo le lalolagi. Le faaolataga, le leleiga. Amene. Aleluia. Le feagaiga o le leleiga. Na fai e le Atua mo oe ma au e ala i Lona Alo Iesu Keriso na Ia foaina mai le soifua ma le ola na sasaa mai, auā oe ma au ia tatou saofaga i le ola ma le manuia e faavavau. Amene. Aleluia. Le feagaiga na a le Atua ma tatou. Na sau ai Iesu e ku faapuluvaga mo oe ma au i le va o tatou ma le Atua, se i alofagia e le Atua o tatou vaivaiga ma o tatou faaletonu, o tatou agasala ma a tatou amioleaga. A le feagaiga lea. Amene. Na faaee uma i luga o le ulu o le feagaiga lea. O ai? O Iesu Keriso. Ae alu mai ia i luga o le sataua. Seia faamamaina ma fufulueseina i tatou mai o tatou vaivaiga ma faaletonu. Amene. Aleluia. Pei o le auga ma le faamoemoe o le tatou mataupu i le taeao nei pei ona talatalanoa atu ai, feagaiga. O nisi ia o feagaiga, e tele lava feagaiga i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ae o nisi ia o feagaiga ua ou talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. O le feagaiga na faia e le Atua mo le lelei o oe. O le feagaiga na saunia e le Atua mo le leleiga o le lalolagi. E ui ina tatou agasala pea, ae na saunia e le Atua le feagaiga lea. Amene. E ui ina tatou o ese, ae na tapenaina e le Atua le feagaiga lea e faavavau i le faaolataga atoatoa lea, aua se lelei o oe, aua se lelei o au. Amene. Ia manatua, ia e usitai ma o tatou faalogo i le mea o lo o fetalai mai ai le Atua ia te i tatou. Aleluia. Tausi le tatou feagaiga ma le Atua. Ia o tatou usitai i le mea o la e finagalo ai le Atua e tusa ma Lana valaau ia te i tatou. Aleluia. O se faamalosi lena mo tatou i lenei taeao, ina ia agalelei le Atua. O le a foi se mea na e ofa i le Atua, o le a foi se mea na e tauto ai i le Atua, o le a foi se mea na e fai i le Atua, o le tafeagaiga lea ua fai ua toe soli, o lo o i ai le avanoa e toe faamaulalo ai ma toe faatoese ai, ina ia toe faaleleia e ala i le maliu o Keriso, e ala i le faaolataga ua faia e Iesu mo le lalolagi ma ona tagata. Amene. Aleluia. O le faaolataga lena, o le feagaiga tutasi lena na faia e Iesu e ala i lona maliu i luga o Kalevaria, na ia faapea ane ai, Ua maea, ua taunuu, ua fai lenei mo oe. O se faatuatua i le Alo, ua ia te ia le ola. A o se le faatuatua ia i le Alo, o lo o ia te ia le, le faasala. Amene. Faatuatua i le na maliu, le feagaiga e faavavau na saunia. O le tatou ala i Malo, o le tatou saofaga lea i le ola e faavavau pe afai tatou te talia ma faatuatuaina o ia, ma avea o ia ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola. O le tatou feagaiga lea tatou te saofaga ai i le ola e faavavau, ina ia tatou talia Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua mo tatou tagata. Aleluia. Manatu o le tatou mataupu na i lenei taeao. Tau ina ia agalelei ma faamanuia le Atua ia te oe lou aiga i lenei taeao, aemaise foi o le loaloa o le tatou atunuu ma e foi o faapena ona maimoa mai i lenei taeao ma faafofoga mai. Tau ia agalelei le Atua ia te oe. Ia e manatua, le lua feagaiga ma le Atua e faavavau, aua ne i motusia, aua o Ia lava o le Atua tausi feagaiga. Faamanu tele le Atua i lenei afiafi, po o fea lava se itu o le vaega o le lalolagi o lo o e maimoa ai, agalelei le Atua, fesoasoani le Atua, manuteleina, manuia foi le alo atu i le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le fanau. Ia, tatou foi matua, ia tapena lelei nai fanau mo le latou aso paepae. Ia, faapena foi ona i ai le agalelei o le Atua i polokalame uma, faataunuuina le manuia, a ia foi lava le viiga i le Atua. Manatu o le tatou polokalame lena i lenei taeao, manuteleina o le tatou aiga i le suafa o Iesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen.